Sve u svemu dikhav tumare alava. Tumare alava dikhav len, ama e slike ni dikhav. Allahu ekber, ni ćerel kava internet. Ano laptop ni ćerel internet. Čudo. Čudo. Dobro, ka šća neka vi 2-3 minuta ka šća, inšallah. Hem ka dikha, inšallah. Bismillahirrahmanirrahim. Slažin tumen te počmisara. Okej, znači šukar šunen ma, phenela o Sinan Murtezi, u redu. Auzu billah, bismillah. Phenela duplo ašundo Imeri. Ašundivav duplo dali? Znači, lačhe ašundivav, samo Ramadan šundivav lačhe. U redu, znači, me ka dikhav kate ke komentara, faktički kamera si ma katar, ma kan ka dikhav e komentara, znači, faktički ni dikhav tumen ni kamera. U redu, ajde amen ka počmisara. Auzu billah, bismillah. Počmisara po alav e Devlesko. Kaj najver dova si mo Allah subhanahu ve teala, selam i salavati ki lesko maj lačho, maj manglo pejgamberi Muhammed alejhi salatu ve selam. Selamu alejkum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Sa e phralenđe gova so si ano dini islam, gova so avena e muslimaja, šukar rat savorenđe, oven saste sose manca. Molisarav Allah subhanahu ve teala, Allah te nagradisarol amen, te dol amen hajri, te berećeton kava amaro govor. Mo nijeti si iskreno. Mo nijeti si iskreno. Hem akana disave phene kaj šundivav džungali, disave lačhe akana, ma te prekinisara, phralalen. Uglavnom te avav jasno. U redu. Mo nijeti si čisto. Mo nijeti si gja, phralalen, kaj te direktno, znači, te ujedinisara Rome. Naj gja kolaj. But Roma mučisajle. But organizacije mučisajle. Ni uspisarde, uspisarde, hem ni ćarde but. E akana ikislo Imeri godžaver, so si katere sa maj godžaver, vov ka uspisarol. Na. Ni džav pe gova nijeti, ni džav pe goja intencija, nego džav pe sasvim, sasvim aver metodologija. Pe sasvim aver metodologija, to jest lem cero modeli katar amaro manglo pejgamberi alejhi salatu ve selam. Lem cero modeli katar aver manuša, save naj Roma, normalno. Hem lem cero modela, znači, katar sar savi strana, gja kaj lem dži ki ideja, hem te ašunav tumaro mišljenje, tumare sugestije, so tumen mislisaren uopšte. U redu? So si mo cilj, phralalen? Mo cilj si, ajde bre, pajne mothav maro cilj, ka mothav tumenđe aver khanđe. Sar maj angla, phralalen, me mora te vaćav nesave lafora, o Allah džanol kaj me naj sem kibrdžija kaj vazda o kibri. Ali mangav samo te vaćav tumenđe kaj me hem tumen, but so sena sa pale mande, kaj vazdem Imere, tumare sadakenca, tumare akcijenca, tumare euronenca, tumare lovenca. Pa čak reslo Imeresko zoni dži ani Kanada, ani Australija, ani Amerika. Subhanallah ve bihamdi. A katar evropski kontinent ma te ćera lafi. Vazdem Imere tumen sen sebepo. O Allah subhanahu ve teala. Vazda Imere gja kaj sar tumen manglen te vazden. Kako Ramadano, i klikete andaro live, te de palem. Naj so ćera. Dikhav će komentara, i klikete de palem. Savora šunen lačhe, samo tu dupla šunen. Ni džanav so si o problemi. Valahi ni džanav so si o problemi. Dik probisar ćer nekako. Ili pa te ikjav, te dav palem, ni džanav, ma ka, ni ka aven više, pal kava broj, ni ka avo više, darav, gova so problemi. Okola save našti te škuisaren manđe, ma bičhalen manđe kamere, se našti te dav e kamera, i kamera dav samo ke određena manuša. Kasa već dogovorisajlem, u redu. Okej, znači, džanen kaj pale mande si sadake, akcije, nagradisardam umrasa, pomošardam e phralen, sa dikhen ko ano live, ćerdam akcije, znači, korona, operacije, sa kola buća, znači, dikhen korkore. E akana Imeresko zoni uštilo but upre, znači, Imer Kajtazi sa pindžaren le. Nesave pindžaren ma lačhe, nesave napadisaren kaj ni pindžaren ma lačhe, phenen kaj sem džungalo, čor, ono, ovo. Dobro, kava si lengo mišljenje, u redu, nije bitno, me ni holjava pe lende, manuš si len pravo te mislisaren. Znači, bilo sar, lačhe ili džungale, me sem pindžardo. Znači, elhamdulillah, kova mangla o Allah azze ve dželle, i akana me manglem golesa kaj te dikhav te pašarav sa nesave phralen save si isto džangle, hem isto si ašunde, te si, znači, pindžarde ke piro džemato. Phralalen, sar so džanen, znači, sar so vaćardem, bute dženen pomošardam, ama nažalost, but džene vi hohade amen. But Roma, znači, hohade amen, nažalost, andari ni situacija, agjaar kaj te hohaven amen. Ćera lafi katri Srbija, Crna Gora, Makedonija, Kosovo. Znači, hohade amen but pire lafonenca kaj te len sadaka. Baro selami dži ki Džemo familija, so si amenca kate kaj podržisaren ma, Allah te nagradisarol len. Hem uvek sar so vaćarde, znači uvek si pale mande, te podržin ma, Allah te nagradisarol len. Dakle, but džene, znači, hohade amen. So si amaro cilj? Neka ovol amaro cilj jednom zauvek te ačhava kava zloupotrebljenje, te zloupotrebisaren e sadake. Te ačhava više kava se avila ame džematose kateke. Okova i kol rodo sadaka, okova i kol rodo sadaka. Von iklen sa namerom te pomožin kale narodo. Kala organizatora so ka aven manca kana ano live. Von iklen sa namerom te pomožin e romane umete. Kaj nalazi pe ani Srbija, Crna Gora, Makedonija, Kosovo. Okova ćerol akcije kurbanora, okova ćerol akcije te laćeren ćhera, operacije, ilačora. Fantastično. Fantastično. O Allah te nagradisol sa amare phralen. Alejkum selam sa e phralenđe, o Allah te nagradisol tumen. Ali si jekh problemi. Na primer, avol jekh familija ke mande, rodo love, rodo sadaka, pomoć i tako dalje. E akana so desil pe, koja familija, amen či da lenđe sadaka, pomoćara len, bišala lenđe love. Pale duj trin čhon, ćeren aver profilora, džan ki aver organizacija, roden aver sadaka. I tako dalje, znači, o problemi si so kala Roma, amen sar organizatora, sebepo pelam, ćerdam nesave romane familijen, ćerdam len demelja. Demeljora ćerdam len, ćerdam len nesposobno, ćerdam len invalidora. Ma te holjaven pe mande. Amen ćerdam len invalidora. Sose, kana trubul len khanči, von nas ni manđen te džan te ćeren buči, mada si buči te ćerol pe. Von džan, direktno ja iklen ano live, ja ka hohaven amen, ka ćeren nesave slike, so džana me katar okotar, ni ćera lafi katar sa. Ni ćera lafi katar sa, nego ćera lafi samo katar nesave. Ve alejkum selam, sa e phralenđe, oven saste so sen manca. So si mi namera? Akana direktno ka mothav tumenđe. Muri namera sigja, se u početak, sam početak, računisardem samo e phuva kateri bivša Jugoslavija. Slovenija, Hrvatska, Bosna, Srbija, Crna Gora, Makedonija, Kosovo. Efta države, ali pošto i Slovenija hem i Hrvatska si kateri Evropska unija, len mora te ikala len. Len mora te ikala kala duj države. Len mora te ikala len. Kasnije von palem ka aven, inšallah, ano amaro vaćaripe. Dakle, so si muro cilj, so si muri ideja, so si muri namera. Phralalen, ma peraven o broj, džana amen kaj si tumen ćefi te džan ki fitne, ki akušimata, kova, ali kateke si, znači, ćerdo pe lafi kataro budućnost tumare čhavorengo, te mure čhavorengo. Ćerdo pe lafi kataro budućnost e Romengo ani Srbija, ani Crna Gora, ani Makedonija, ani Kosova, ani Bosna. Ulaven kava video. Ćerdon sar so si e Bosancora, amare phral, ćerdon sar so si Šiptara, sar so si Turkora, Marokancora, baraven o broj, bešen pe jekh lafi. A na te obratima me kateke samo akalenđe save si zainteresime, okola save najzainteresime, znači najzainteresime, selam alejkum. Dičhena amen dile, znači. Okej. Dakle, amen ka ikala i Slovenija, thaj i Hrvatska. Ka muka samo Bosna, Srbija, Crna Gora, Makedonija, Kosovo. Kala pandž države. Kala pandž države, katar sar savi država, trubul te avol amen po trin džene. Ašunen lačhe, phralalen. Lačhe ašunen, molima tumenđe ma te ponovisarav palem i tema. Znači, pandž države, Srbija, Crna Gora, Makedonija, Kosovo, Bosna, pandž države, katar sar savi država, trubul amen po trin džene. Ama kaj živin ango ola države. Kaj živin goteke. Ćeren alari, na bilo save manuša. Trubul amen manuša, maj cerra, maj cerra kaj završisarde osnovna škola. Maj cerra kaj završisarde osnovna škola. Radije srednja škola isto, ako šaj isarda srednja škola, kova te avol o minimum, još maj lačhe bi avolas amenđe. Ali maj cera kaj završarde, znači, osnovna škola. U redu, znači, kote roda, znači, osnovna škola kaj završarde, maj cera. Roda manuša save studirisarde, save si len fakultet, save si len diplomirime manuša i tako dalje, tako dalje. Roda katar sar savi država po trin džene. Znači, pandž države po trin džene, kola si 15 džene. U redu, 15 džene. E akana, von si kala kaj živisaren okoringate. Srbija, Crna Gora, Makedonija, Kosovo i Bosna. Akana roda aver 15 džene. Isto katar Srbija, trin džene katar Srbija, trin katar Crna Gora, Makedonija, Kosovo i Bosna, ama kaj živisaren ani Evropa. Znači, kaj živisaren ane phuva katar Evropska unija, sar so si Belgija, Italija, Francuska, Švedska, Danska i tako dalje, tako dalje. Znači, kaj živisaren ani dijaspora, mangav te vaćerav. 15 džene katar kala pandž države kaj živinen andre angola države, hem 15 džene kaj živisaren katar goja država kaj živisaren ani unija, ani phuva katar Evropska unija, von ćeren 30 džene. Kole 30 dženenca amen manga te formirisara unija, Romani unija, katar eks Jugoslavija, thaj Evropska unija. Znači, Romani unija, Romani unija, katari Evropska unija thaj bivša Jugoslavija, eks Jugoslavija. Koja unija, na samo agjaar te ćera amenđe unija, hajde, me predsedniko, tu načelniko, kova gradonačelniko, na, nego o cilj si, phralalen, bi pherasako, Samir, bi pherasako, bi zajebancijengo, molima tumenđe. Gova savo ćerel zajebancije, direktno ste džala ano blok. Znači, direktno ano blok, jer me, hem kala phral kate mukla amare obaveze, te kislam kate akana te vaćara, te phrava amaro muj. Dakle, molisarav tumen ozbiljno te ava. Znači, katar gola 30 džene formiril pe unija. Goja unija, znači, ka avol, znači, registrime ani evropski institucije, ani Evropska komisija, ano Evropski parlament, ka avol registrime, hem prihvatime, katar sar savi država tumen kaj živisaren. Ka avol tumen jekh vrsta sar nadležnost kaj troman te iklen te borin tumen tumare narodose, kaj troman te džan te maren e vudara, te borin tumen za prava, za romska prava, hem kaj te na zadil tumen konik, tumen te aven nadležno direktno katar i Evropska komisija, katar Evropski parlament, to jest evropske institucije. Znači, kova si o cilj, hem kova trubul te avol, hem kola kontaktora si amen, kola manuša si amen, samo ašćaren kaj te formirisara kaja unija. Znači, i unija trubul te formiril pe. Pandž džene katari Srbija, trin džene zapravo, trin džene katari Srbija, trin džene katari Crna Gora, Makedonija, Kosovo, Bosna i tako dalje. Znači, pandž države. Po trin džene. I Slovenija te Hrvatska ni džinala, jer on si ani Evropska unija. U redu? E kola roda tumendar, znači, maj cera kaj završarde osnovna škola, hem te javin pe ke mande. Roda manušen save si, znači, kaj si školime, roda manušen save si zainteresime, roda manušen save si len ćefi te investirisaren piro vreme, piro trud, piro džandipe, te formiril pe goja unija. So ka avol o cilj e unijako? O cilj e unijako ka avol te pomošara e Romen. Na samo sadakenca, na samo finansiska thaj materijalna pomoć. Kova sa mora te čhinado pe. Nego amaro cilj neka avol, te čhinado pe sa e sadake, te avol pomoć katar andre Evropa okoringate, ni mangav te čhinavav i sadaka, estagfirullah. Me ni mangav te čhinavav sadaka, najse me i sadaka te čhinavav, estagfirullah, te avav kaznime kataro Del. Ka avol sadake aver khančese. Ali mangav te vaćarav zloupotreba sadake. Kaj sa te čhinado pe, nego te avol jekh posebno fond, so za početak, sar savi romani familija ka del po 10 evro ili 5 thaj 20 evro ano boš, hem von golesa završarde piri sadaka. U redu? E akana kola love, ma dara, ni aven ke mande, kola love ka aven posebno ani jekh banka, kaj pandž džene ka anen odluka katar gola love. Pa ni den von po potpis, kola love, znači, ni džan khatinde, ni bičhando pe, ni pomošardo pe, ni ćerdo pe khanči. Tumen bičhalen e love avol, znači, ko sar bičhalol, Agjaar si te avol ano amari aplikacija, ano amaro website, hem, a šta so čutkava? So karen ki Unija. Aksem ti mothava, hi, čer sabri. Znači, sa ka ola tumaro pomoć. Za početak mora te la tumendar pomoć. A kasnije, inšallah, šaj aven love vi katar evropske institucije, kaj tumendar više te na la love. Mari gova ka džal sar kasno. Mora tumare lovenca te mothaj drom, tumare sadakenca, tumare akcijenca, sponzorstvo, tumare pomožimasa mora te motha, sar šaj amen te pomožara narodo, pa tek von teran te dodojsara ano amaro fond, sar amen te nastavisara dalje te pomožara amare narodo. Amare narodo ka pomožara agjaar. Pe kova način so ka zaposlisara len, te den ani buči e Roma. Kan ka den von ani buči, e Roma kan ka den ani buči, ka aven slobodime lenđe čhave te na džan pe ulice te manđen, te ćeren kriminal, te ćeren razne ilegalne buća, nego von ka džan te školuin pe. Hem amen isto ka finansirisara lenđi edukacija. Sar so si osnovna škola, pa sar dalje, znači, ke bare studije, stipendije i tako dalje. Znači, zapošljavanje, hem edukacija. Hem onda avol i buči zdravlje. Kataro sastipe. Ako si nesave romane familije kaj si nasvale, hem naj len pravo po životno osiguranje ili zdravstveno osiguranje, i Unija si gola so ka džan te phiren. Te završisaren lenđe buća, hem te maren ke bare vudara, te dobisaren kava narodo piro pravo, kaj te šaj te avol len, znači, besplatno pregledora, besplatno ilačora i tako dalje, znači, sar so si e manušen gote kaj živisaren von, te aven len gova pravo. U redu? Zdravlje. I onda te avol isto stambena pitanja. Stambena pitanja si, phralalen, okola save naj len čhera. Okola save si perade lenđe čhera. Okola save meren lenđe čhave tare čhera. Okola save phabon lenđe čhera. Subhanallah ve bihamdi. Sa tumen prilika te dičhen ke sa e organizacije sar živisaren e phral amare Roma, sar živisaren tale phurda, pe ulice, okote, okote, katastrofalno. Mora te vaćerav tumenđe jekh buči. Sa so si lidera, kaj predstavisaren e Romen ani Evropski parlamenti, ni mangava akana te mothav lenđe alava. Nula ćerde Romenđe, nula. Vi jekh nula, duj bare nule. Znači, ma računisaren pe romane lidera kaj si ani Evropska unija. Ćeren alali bare komentara, našti te čitosarav, samo kava te dikhav, E, kava te interesimo, dobro. Aš samo te barava kava. Zabadaba. Zabadaba. O Zabadaba, zamislinen, phenel, amen si amen unija, no trubul amen love, amen sam registrime Evropska internacionalno romski thaj sinti demokratski centar, ni trubul financije amen akara e Romen kaj ni trubul khančik i merkajtazi, ma diljare narodo. Hajde, ka ave manca ani kamera, mo phral. Bičhal manđe kamera, tu Zabadaba, te ave tu manca ani kamera, ak trin štar džive, znači duj trin džive objavisardam, tu akana ikle te vaćare manđe kaj ni trubul khančik e Romen. So ćerden tumen e Romenđe dži akana, tumen kaj sen internacionalno unije za Sinti, za Roma, so ćerden, so dolove lilen tumen pe Roma. So ćerden tumen uopšte Romenđe. Ajde be, naš durov katar cetut, ni džanav ko sam. Ajde, selam alejkum. Sar te blokirisarav me kale, ni džanav akana. Dikh akana, ha. Samo te blokirisarav kale, em idemo dalje. A so si kav kompjuteri kaj ni ćerel manđe. Samo jek momenti, ćeren sabri, inšallah. Samo jek momenti te blokirisarav nesave manušen save ćerdon džangle kateke, Zaba thaj Daba, trubul te avel tu čisto ćiro alav, mo phral, ili si ćiro, će organizacija ko alav Zaba Daba, daj, molim te. Zaba thaj Daba, ajde da vidimo Zaba Daba. Zaba Daba, čhadana muhabeti, sa sema tu ćerav lafi, bre, ide. A, Zaba Daba si Ibrahim Gušani. Ibrahim Gušani. Ajde, Ibrahim Gušani, ni dav tut kamera. Dikh, ćerdum o phral popularno pe aver način. Ajde, sastimasa ka mangav tuće tu dža ano blok katar, direkt. Ajde. Džana me tumare unije, mo phral. Džana me tumare buća so tumen ćerden. Sa čo phral džana so ćerden tumen, so ni ćerden. Khanče dži adžive ni postignisarden. Nula postignisarden, khanče ke Romenđe. Džane ko postignisarda Romenđe? Amen e sikne manuša kaj naj sam presednikora. Amen e siknore. Jeste. Amen e siknore Roma. Amen ćerdam ćhera, amen pomošardam e Romen, počindam lenđe škole, stipendije, operacije. Hem o narodo pindžarena amen, amen. Manthe kolen so ka iklena akana manca. Tumen ni pindžarel tumen koni, ćera lali. Izvinisa, ni dikhem tumen katinde. Katinde ni dikhem tumen. Dobro, me vaćera bez veze, kana Romi ki soka, ta se blokirisardem le. Nije bitno, amen ka dža dalje, inšallah. Znači, i unija ka ovel isto so mora te motha kanikasa na jesa, te motha kanikasa amare dand. Deli kamera, ahi, sose te dav li kamera, Sebo Bajram? Dobro, sa pametno islama, kana nije bitno. I akana so si o problemi. I bući si, znači, amen manga te formirisara koja unija. Koja unija, znači, ka ćerel bući kaj te pomošarel o Romen te zaposlin pe, so ni ćerde aver organizacije, ka pomošarel o Romen kaj te džan le čhavora ani škola, te ovel len sa e uslovora te džan le čhavora ani škola. Čak što više vi gola roditelja kaj ni manđen te bičhalen pe čhavora ani škola, znači, ka ana lenđe bući kaj te bičhalen le čhavora ani škola. Okej? Te džan le čhavora ani škola, kova trubut avela amaro cilj. Znači, edukacija, obrazovanje, si o ključo kataro uspeh. Kraj. Našti te avel tu nisavo uspeh, pa na ave džanglo, pa na avel tu obrazovanje. Dosta sa, phralalen, valaj, dosta sa. Amen ka dža anglal, inšallah, te formirisara i unija. Ali tumendar so ka rodav kasnije, ni rodav tumendar love, ni rodav tumendar khanči, ni rodav tumendar sadaka, za sada ništa. Ma našen, ma duron, ka rodav tumendar jekh aver bući, a ka ašunen, inšallah. Samo ma duron, ka ašunen, inšallah. Okej. U redu. Znači, so phenam anglal, zapošljavanje, edukacija, obrazovanje, zdravstvena pitanja, thaj stambena pitanja. Znači, but ćhera phabile, amen pomošardam, ćerde ćhera. Perena sa ćhera, e krovora, so džana me, o narodo pe ulice, amen pomošardam, amen organizacije. Amare phral pomošarde. O Allah te nagradisarol len. Kava narodo kate kaj dena piri sadaka, kaj prastena pale amende te den piri sadaka. Amen sam dola. Dakle, trubut te ćerdol pe e Romenđe ćhera. Dobro, amen so, akana me samo vaćerav, ćera e Romenđe ćhera. Polok, džane so te ćhera trubut te ćerdol pe. Džane so te Roma trubut te smestin pe. Džane so te Roma si andre barake. A kana ka avol o event, kaj naj len so te phabaren, so te ćeren. Angola ciknore barake mo phabaren jag, ili mučen grejalica, phabol o ćher. Subhanallah ve bihamdi. Subhanallah, kova si baro problemi, phralalen. Amen sam odgovorno. Amen sam odgovorno. Dakle, lačharlon pe Romenđe ćhera. Dobro, što se tiče ćhera, momentalno ni ka šaj te ava u mogućnosti, sa zavisi kataro budžeti. Kova budžeti so si amen, šaj tu i tamo nekako te zakrpi amen. Ali amaro cilj trubut te avol kaj te aven e Romen prava pe socijalno buća. Te avol len pravo po socijalno, socijalne ćhera te avol len pravo. Kola pravo so si pravo jeće Bosanco, jeće Albanco, jeće Srbijanco, ili Crnogore, vi le te avol le kova pravo. Ni trubula amen Roma te kena ane novine te phenol, okej, Romi, to je naš narod, Roma si amaro narodo, amen manga amare narodo, mi volimo braću Rome, ta, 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 naj khanči kolestar. Na delo mora te ćerdol pe. Kala tranda džene, von mora te prasten pale kaja bući. Barabar manca te jekh. Te prasta, ali našti amen te prasta, pre pajni ava amen priznate. A priznate kava se si amen manuša kaj ašćaren amen. Kaj te priznajsaren amen faktički. Ako ave tu andre Srbija, priznato katari Evropska unija, tuće milici naj so ćerel tuće kote ke ano Beograd, Subotica, Niš, Kragujevac, bilo kaj te nalazi tut. Tu sar nadležno manuš, sar ovlašćime manuš katari Unija, sar deo kotor katari Unija, tuće našti te ovel problemi. E kova trubul te avel i buči te pomožara amaro narodo. Jednom zauvek te pomožil pe. Na primer, jekh primer. Si Roma so phenen, okej, me mangav hem si ma ćefi te ćerav buči sar stolari, okej? I amen dža akana stolarska radnja, na primer. Zaposlisara kole manuše hem amen love finansirisara koja stolarska radnja te del gole Rome love, kaj vov kote sićolo zanato. Znači, vov sićolo zanato, hem dobisarel gotar jekh sertifikat, kaj vov si sposobno te ćerel buči sar stolari. I javer zanatora, nije bitno kana. Ali lem jekh primer sar stolari. Dok li vov bavil pe gole bućasa, katar 8 dži ke 5, 6, ćerel buči, o dad. O čhavo ka ovel le obaveza, isto katar gova projekti, ka ovel le obaveza te džal te ani škola. Hem i Unija ka ovel sar jekh centar za obzervaciju. To jest, kaj te kontrolisarol gole čhave ili čheja so si, nije bitno, sar džal les i škola, dali vov napredujsarol ani škola i tako dalje, tako dalje. Kova ka ovel pe monitoring. Znači, trubul te ćerel pe monitoring katari osnovna škola, pa sa dži ke fakultetora, dži ke aver studije i tako dalje, tako dalje. Znači, i Unija trubul te ćerel gova, hem i Unija ka ćerel gova. Jel, phralalen, ako amen nastavisardam. Hajde, phralalen, 10 evra, 5 evra, 50 evra, 100 evra, ola te nagradisal tumen. Sa si kova u redu. Lačhe tumenđe, den sadaka, ola ka nagradisal tumen. Lačhe amenđe, amen, kaj čida sadaka vi amen, ola ka nagradisal. Lačhe okole phralenđe, rahatisaren len. Ama phralalen, o lajf naj oduvek. Naj oduvek, o lajf akana špeti kislo. Akana sigi kislo o lajf. Anglal o lajf, sar živisarde amaro narodo koringa. Hem ćeren halali, mora te džanen jekh buči. Srbija, Crna Gora, Makedonija, Kosovo, si len vi socijalno pomoć. Naj kaj Bože šta znam ja. Kaj bari suma, ali si len dovoljno gači kaj te šaj te preživisaren makar 10, 15 dive. I amen ka dodajsara lenđe, faktički von amendar len plata. Jekh primer. Kava naj plano, kava si samo ideje. A e plano da šaj oven ma lačhe, i strategija šaj te ovel ma lačhe, ka ovel polilo. Von amendar len plata, ali pod uslovom te len than ani integracija. Te len than gothe kaj ćerdo pe aktivnosti. Te džan redovno te roden buči, sa te ćeren i uslovora. Amen ka saradisara vi e centronenca ani Srbija, organizacijenca, vladine i nevladine organizacije, amen ka saradisara lenca. Amen ka kontrolisara koja buči so ćeren Roma, so ni ćeren Roma. Jer dosta sa amaro narodo. Dosta patisarde amaro narodo. Ćeren halali tumare komentara, naj sum tu čitosarav. Dakle, amaro narodo dosta patisarda. Amen mora katar te počmisara te pomožara amare narodo. Okej. Kova si što se tiče Unije. E akana, može biti, kala tranda džene save ka aven amenca. Kasnije šaj vi te zaposlin pe, te len piri plata. Kova ni garantisara me, ali sa zavisi katar amare buči sar ka ćera. Kan ka aven love andre projektora, može biti kaj Evropska unija šaj amen te del amen plata gole bučaća so sam tu ćera te pomožara amare narodo. Hem šaj aven baro budžeti, šaj avela na amaro fond te pomožara amare narodo. Ali mora te pokrenisara jekh drom. A tumen sen gola so ka pokrenisaren. Tumen akana ka dičhen ma, ta gola save ka dičhen ma kasnije. Dakle, kala organizacije kaj si akana, ali ma peraven o broj, phralalen. Znači, ako si telo broj, znači me durivav, ačhav kraj sat, haj, to ti je što ti je. O broj trubul te ovel baro, jer sose ma te ponovisara palem, subhanallah. Me sem kate, znači, te kala mandar kava dužnost, kova so džanav te mothav tumenca, a tumen sen gola save anen i odluka. Dakle, so si buči? Organizacije, ma te mothaven džalava akana kraj kateke. Organizacije save si kateke ani Evropa. Italija, Francuska, Nemačka, Luksemburg si amen isto organizacije. Znači, von kaj si kate, kaj iklilena ano live. Ej, mothola akana kate kaj kočisajlo, so si kava, subhanallah. Kočisajlo live, dali? Dičhen ma, šunen ma, šaj te šukujsar okonik? Jer me dikha muro live kate kaj kočisajlo. Hajr, inšallah, u redu. Samo šukujsaren manđe dali dičhen ma. Ćeren halali, phralalen, i kamera našti dav kanika, osim okolenđe kase vaćardem, ćeren manđe halali, znači i kamera džal samo gothe kajste trubul te džal. U redu. Dakle, te nastavisarav. Kala organizacije save si kate, kaj pomošarde, kaj, aš samo cera? Kaj pomošaren, kaj čiden sadake, kaj organizaren sa kala phral kate organizacije so ka aven akana manca kate. Znači, len akharden nesar savone, akharden, sar savone akharden, ćerdem lenca lafi, znači, ano Messenger, privatno, ka dičhen mi tumen sa ćerde, ka mothoven von sa ćerdem lenca lafi. Mothadem lenđe kaja ideja, hem o Allah te nagradisarol len, savore, znači, prihvatisarde kaja ideja, podržin kaja ideja. Ama rodlem lendar vi jekh aver bući. Dali si moguće kaj te ujedinin pe kala organizacije, kana kaj roden sadake, kaj pomošaren narodo, kaj ćeren akcije, dali si moguće kaj kola organizacije te aven ano jekh? Isto von te iklen te roden ano live sadake, kova kresa, akcije, sponzorstvo, te bi pherena sa o fond katari Unija, te šaj te pošmisara te ćera buća, te motha doka so ćera bući, kaj te dičhol i Evropska komisija, Evropska unija, sar amen pomošara amare narodo, sar amen sam zainteresime, kaj vi von kasnije te dodajsaren love ano amaro fond. Znači, kala phral, akana so ka aven manca ano live, molisarav tumen ko alav Allahesko, ma duron katar kava live, ulaven kava live, jer kasnije ka mangav tumendar khanči. U stvari akana ka vaćarav tumen, jer šunen. Znači, me rodav tumendar jekh bući. Jekh bući rodav tumendar. Pale kava live. Maj baro selam bičhalav ko Demko, ko Demko kataro Romano Live, thaj ke kova aver administrator kataro Romano Live, administrator Romano Live, katar sa e romane stranice. Nek podržisaren kava, se von si gola save tu trubul te podržisaren. E, ćeren halali, ma šukujsen komentar, se ni dikha, podržavam tlo mišljenje, ama volonteri nane svako dive šaj jekh drumo. Ne, ne, al misali, naj si te avol kataro sabah dži ko akšam o bući, nego ka avol samo sa aktivnosti. Znači, ka avol pi prestacija. Ako razumisare, mislim kaj si isto srpski prestacija, ni džanav sar vaćarlo pe. Nederlandski prestacija. U redu. So rodav tumendar? Kaja unija ka formiril pe, kava ujedinjenje ka avol, sa Roma pe jekh than, ka perava sa aver organizacija, šunen mande. Ka perava sa okolen save hohaven, okola save čoren pe Romengo alav, okola save astaren stolice kobajagi te bi pomošena sa Romen, a ni ćeren Romenđe khanči. Ja, okej, eko Naseri bičhalo manđe poruka, phenela čhavo kompjuteri ma te. Ja, Naser, ako odma čhavo, Naser. Samo te džanen kaj o Messenger hostlem le, dži kana dikhen pe ko kompjuteri, ali o Naseri phenela čhavo kompjuteri te na smeto. Eko kompjuteri ačhadem, u stvari ačhadem o internet. Dakle, te ačhava o drom sa okolenđe save phenen anglal o glasanje roden glasora, sar Srbija, Crna Gora, Makedonija, Kosova, roden glasora kaj bi te pomožina sa Romen, i palo gova, znači, selam alejkum, nikome ništa, te phene koni khanči najsa. Te čak što više asano javnost više niklol. Amen ni roda. Amen ni roda, znači, ni roda stolice, ni roda fotele, ni roda khanči. Amen roda te pomošara amare narodo. Faktički, mothav tumenđe pravo, rodav te avol jekh unija, jekh kuljma, jekh sofra, kaj ka aven mure čhavore pali muro meripe. Palo muro meripe, šaj mure unukora, ame unukonenđe unukora, ako trubul nesaj pomoć, šaj te javin pe ke goja unija. Barem o hateri muro ka pomošaren len. O O hateri tumaro ka pomošaren. I tako dalje bi tumare čhavorenđe. Ma, te paš tumaro Allah, kola save si muslimaja. Te paš tumaro stvoritelj. Ma dičhen kaja bući sar cirkus. Romano predsedniko, romano načelniko. Mučen kola buća. Ćerdon sar ozbiljno. Pogotovo, bratima, ke ternimata. Tumen si tumen maj bari energija. Maj baro entuzijazam si tumen. Maj bare ambicije si tumen sa amende. Drita Berisha, but Roma na džanen so unija. Unija si ujedinjenje, but džene te aven pe jekh than, but organizacija te aven pe jekh than. Ek romane objasnisavim. Ječe lafes. Po Allah dem tumen sovri. Ma ćeren kaja bući cirkus. Te ma čhon tumen sa strana, na, me dikha samo me romnja, me čhave, me familija, ne, ja, me romenđe. Ma te paš čo Allah, ma ćerdo egoisti, ma ćerdo pesimisti. Ćerdo patrioti romano. Se vi me si ma man familija te familija. Vi ma si ma familija te familija, te obaveze dosta si ma. Elhamdulillah, katro sabah dži ka akšam. Ali me dama guđi mure familijaće. Na samo te ćeran dži bući te anaven te han te pijen, nego te avolin budućnost. E kava si o budućnost. Ujedinjenje si o budućnost. Savi nacija dži adžive naj ujedinime. Savi nacija naj ujedinime. Sa si ujedinime. Već amen Roma čhilam. Sosa čhilam. Ljubomora, mržnja, preterano baro godžaveripe si amen. Preterano but pitanjora postavisara. Dosta sa više. Hem džane so, ne mora me te avav predsednik. Ne mora me te avav koordinator, ne mora me kanča. Me ka avav andrani unija, svakako. Ko manđol neka avol. Sar savo kalu, roda manuš savo si godžaver, save si diplomirime, save si len majsera, majsera, kaj završade osnovna škola. Ćerena lali, jeste si manuša sa iskustvom, si len tri štar razrede škola, ama si len baro iskustvo. Lenđe naj problemi, ako si len romane aktivistora, a si len tri štar berš osnovna škola, naj problemi. Ama si len iskustvo, znači, sar romane aktivistora. Nek len kontakt amenca. Ma bešen sa strane. Tumen ternimata kaj sen. 18, 19, 20, 25, 30 berš. Ma bešen tu paš tumaro Allah. Halo bre, sa kaja inteligencija, sa kava tehnologija, džive kaj si, ke unapredisarda e tehnologija. Amen beša pe jekh than, ikja kuša amen, ćera amen fals profilora te, akava si čor, akava si akatar, akava si kotar. Dosta sa bre, halo. Valahi, dosta sa više. Kate avilam e narodose, kate avilam korkoro amenđe više. O Allah naj si tu putisarol, a si jekh narodo prpajna vov, gova inicijatori savo kaljol inicijativa te ljol, jednostavno. Znači, akharav sa amare phralen, e akana ka avol manca sar angluno o Ergin Fazlija. Sar savone si le 3 minutora, amare hodža jedino e mraz, znači si le samo 5 minutora. Okej? Sa ažin tumen savora, znači, ma te ašćerol o hodža po redo, estagfirullah, ma te muka hodža te ašćerol po redo, amen ka da direktno kamera ko hodža ko Emra Aziri. Hem ov nek vaćerol, znači, pire 3, 4, 5 minutora, šaj bi 1 minutesa te završarol. Ama, naj problem, inšallah, 5 minutora nek avol e hodža. A okolen phralen ka da len po 3 minutora. Ma duroven, bešen kate se me džanav kaj si subota, iklen pe se šiše, kova, koncertora, muzike, akušen, ćeren, kava si o budućnost tumare čhavorengo. Vi jekh bući mangav te vaćerav, samo kava lem te vaćerav, te me but vaćarimasa čhilem. Palo live. Ano romano live. Ćerav anketa, glasanje. Šunen ma lačhe, glasanje ćerav. Čuto pe gova o pol. Pol, znači va, na, te glasisare. Rodav te glasisaren samo e Roma kaj živin ani Evropa. Na e Roma kaj živisaren ani Srbija, ani Crna Gora, Makedonija, thaj Kosovo, thaj Bosna, nego kola kaj živisaren ani Evropa. Rodav lendar te glasisaren dali te avol i unija, va ili na. Znači, odma pale kava live postavisarav gola pitanja, gova glasanje. Ka bešol kova kote katro kurko ili 10 džive, ni džanav so desi određime kaj te bešol, kote kaj so desi le pravo te bešol gova pol, gova glasanje. Ako si upralo duj, trin mile džene kaj glasisarde za va, amen la inicijativa te formirisara i unija, Allahu ekber. Ako si 50, 100, 200 kova, me ni lav nisavi obaveza pe mande, nisavi unija ni ćerav, nisavi organizacija ni ćerav, a gola savi ni ka glasisaren, gola savi ka aven protiv, nek len korkoro pe pi kor, nek ćeren so manđen. Me i dalje ka ačhav, normalno, ačhav isto i dalje aktivno ano Facebook, ama ni ćerav sadake, ni ćerav akcije, osim ako si nesavi bući prehitno. Znači, prehitno, kaj si, znači, ekstra hitno. Dikh akana vi o Denis, te očita si ano live. Znači, voni ke si ano live, te mothon kaj sem me ano live. Samiri, škurisare Denisese, Samir Pordoli, klikatar, škurisare Denisese, neka ovel manca kate ko ano live. O Denis, ako mangla te avel ano live. Kaj na, nek phanlo piro live. Samir, odma ikli te mothol lese. Dobro, Raim, izvini. Sar ma cara emocije. Dakle, so mangav te vaćerav. Me ka ćerav glasanje ano romano live. Hem isto pe muri, govatar, znači, ka ulavav direktno pe muro profili. Te avol glasanje. Ukoliko si uprale 2, 3000, 4000 džene, znači, kaj si zainteresime te putarol pe kaja unija, tada ka la, znači, inicijativa kaj te putra kaja unija. Znači, lično si ma te rodav manušen. Si ma te akharav len, si ma te škundisarav len, agjaar te tresisarav len, te ušten andar i lindra, a na te garaven pe diplome ja te čhon len po zido, nego te upotrebisaren piro džanglipe gova, jer but amare Roma, znači, naj len poverenje više te den an asi jekh organizacija. Ali kaja organizacija, inšala, ka ovel pači. Inšala, ka ovel čisto kaja organizacija. U redu. Znači, palo live avol direktno glasanje. Molisarav sa okola save si akana prisutno, thaj vi okola save ka aven kasnije ka dičhen kava live. Dičhen, ulaven. Ako manglen te avol i unija, glasisaren za va ili za na. Ili za na, naj problemi. Phenen na, okej, amen ka la kontakto, amen sa ka škurisarav tumenđe, sose na. Znači, amaro cilj si te ujedini amen. Ako šaj sara te ujedini amen. Ako našti te ujedini amen, hajde te dikha zaedno so si kova kaj sprečila amen, po Bogu. So si kova kaj sprečila amen, stagfirullah, kaj sprečila amen te ujedini amen. So si kova kaj sprečila amen. Ka molisarav e hodža Emra te bičhalel manđe i kamera. O hodža Emra Aziri, ako si kateke, nek bičhalel manđe kamera, jer agjaar našti te bičhalav i kamera, znači, jer kava deo katare telefonesko i kisto gova sar i linija kaj će anglal ili palal, so džanav me, i agjaar. Znači, kala phral save si kate akana organizacije, lenca mangav te formirisara jekh organizacija, te ava tali jekh krov, isto von te ćeren pire aktivnosti, ama pire lajfesa te pheren o budžet. Okej. Ašćara o Emra, o hodža, te bičhalel manđe kamera. Ja, okej, ama anglal dikhem, kislo manđe kateke kaj o kava si ano live očita. O Denisi. Voni kisle ano live, se obećisarde manđe kaj ke ano live, te vaćeren narodose te avol o narodo kateke. Godolese, ama kasno si, trubija anglal te dikhen. Ama voni kisle, džive misrav. Kharle narodo, Allah te nagradisarel len, sa e phralen kaj kisle ano live, te reklamirisaren kava live, Allah te del tumen sasto hajri. Normalno, e normalne Roma, džive von sa bijačena sa pe live, sa kate bijavena sa. Sa kate bijavena sa. O Emra, o hodža, nek bičhalel manđe i kamera, ašćarav le. Škurisaren e hodžase Emrase, nek bičhalel manđe i kamera. Ja, ja, očita si ano bijav, džanav kaj si očita ano bijav. Bičhalen ko Emra, ko Emra Aziri, nek bičhalel manđe i kamera. Ako si moguće. Dikhava o broj tu džal tu perol. Dobro, mislim, ašunen, me muro mothav, znači, kola sa ima džen me nastim me zor kanikate. Me mučima. Ako ni uspisarda manđe, onda ko sem me gova. Ko sem me, me zor te čhav kanika, ne, brate. Si ma 15 diplome katar jekh razred, dži ko sredna škola i plus 3 boš ani Nemačka, Ausbildung si ma. So akana, ha, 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 okej, Mačo Miri, kava live ka dža inšallah ano blog, ćerdadlo kismeti, inšallah. Ahi me phendem ozbiljno kaj si o live, a na cirkus. Okej, samo te putrav, znači, kateke. Palem ka putrav o Facebook, te dav blokora, znači, nema veze, mo phral neka, me ka dav, znači, blok. Emiri, ko čidlo o budžeti, ko si o blagajniko e lovengo. Blagajniko naj si aven Roma. Kava so blagajniko, vov si odgovorno na. Nego ka ovol blagajniko o knjigovođa. Belgijanco, Nemco ili Italijanco. Vov ka ovol, leste ka aven e love, vov ka odredisarol, znači, so ka ćerdol, so ni ka ćerdol. Pandž džene mora te den po popis, te bičhaldon pe love, gothe kaj trubul te bičhaldon pe love. Mande ni aven e love, as tute ni aven e love, as kanikas ni uopšte. U redu? Dobro. Dikhava o hodža o Emra, naj kate ke A, Emra Haziri bičhaldam, naj, ni bičhaldam, šejh. Kate, ni ki sluka bičhaldam, našta? Ne, ni bičhaldam Emra Haziri kamera. Ka zamolisav, phralalen, ma bičhaven mange akana ano WhatsApp, pošto sar ka rodava akana me kate ke, subhanallah. A, dobro, akana galar, akal. Hodža Emra, naj tut kamera. Emra, naj tut kamera. Mora te ikle te de palem. Mora te ikle andro live te de palem. Okej. Ašćeraj hodža Emra. Dobro, džane so, Ergin, bičhal mange tu i kamera. Ja o Ergin, ja o Gazmeni, ko ka bičhal mange anglal, ja o Enveri, bičhalen i kamera akana, ja o phral o Genci, o phral okola aver, kate organizacija, kataro Strasburg isto, kataro Freiburg organizacije, slobodno bičhalen mange, ašćerav tumen. O phral o, ašta samo cera te rakhav kate lesko alav se bistardem, kate našti rakhav le. O Mitat Bašić, on i bičhal mange kamera isto. Ama so sikava, kon i bičhal kamera? Ćeren Allah, znači, ma na pustisaren, samo ašćerave musafiren. Ašta dikhav ko Enver Begeši. Kamera gja, znači, prbulišt mora te risaren i kamera, inače ni ka šaj te den ano live manca. Znači, mora te risaren i kamera, okej? Enver, mora te risare kamera kaj te šaj te de manca ano live. Risare kamera gja. Prbulišt. Sose o Enver Begešti odbisarol, naj mange jasno. Enver, mora te risare kamera prbulišt, se našti gja drugačije. Ni ašunen ma, dali so problemi? Mora, znači, te risaren i kamera gja, kaj te šaj te den manca andre, inače ni ka šaj saren. Akana phenen kaj kučisarol, ni džanav so si problemi, hajr, inšallah. Sose ni aven mange više kate kamere, sar ka avena sa. Selam alejkum, dži ki mo Miko ko Gzini, selam alejkum ke sa phral. O Enver Begešti odbisarol, dobro. Te dikha ko si još kate ke, znači, katere phral. Bičhalem ko Fazli Ergini. Znači, ek sara o phral o Fazli Ergini, risaren o telefoni gja. Selam alejkum, Fazli, jekh pindžardi faca amenca, jekh pindžardi ftira. Selam. O Allah te naglasol tu, ćeram džalali ka ašćardan po redo, znači, o Allah te zadovoljno tusa. Bujrum, inšallah, ćire 3 minuta, šaj vi maj cera te vaćeri 3 minuta, pošto si vi aver phral. Bujrum. So te phenav, esselamu alejkum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu, sa phralenđe, me podržisara tu phrala, elhamdulillah, kaj nisardan kaj ideja, ke sa tu vi dumutan po jekh hajri, sa kaj naštardan te ćere, kaj te putre kava kaj phendam, e uta vol, amen podrži tu sasvim, sar kaj phendem će, lačhi ideja sose maj baro, maj anglal jekh tereti baro ikala katar amaro šoro e Roma, sa so džive sa da ko kova iklol, o kova iklol, vi narodo maj, vi naj len love. Okolese mora 50, okolese 20, okolese 30, vi narodo en Evropa kaj si taj si kriza bari. S time, kaj vak so ban te ćere, kava inšallah ka ovol ko hajri, zamolja Allahe tebareke ve teala, i te pomušara tut, amen te podrži tu, pe sa so korako me phendem, me sem 24 sata tuće, naj problemi, sar ka ovol, naj kurfar problemi, sose, lačhi akcija si, vi loče si bute narodose, ko kalol veš. Ni trubula amen non stop ta khara sadaka, bičhalo kova, nego ka ovol amen jekh temeli, te ujedini amen ked bašk, sar kaj phenda napad ka ćerdol pe bući samo nadalje. Okote ka džal okova, ke trubul okole, normalno, amen u početak ka pomušara e narodo i cara o čoripe i venda avol. Cara te krepin pe dom napal, so te formiril pe maj but avol amenđe budžet napal, dikha sar te pomušara e Romen, na sa se varijanta, kaj phendan to anglal i zanato, i sa e bućenđe školovano te aven, se si amenđe potrebno, vallahi, but. Ma te hasara kafar šansa, dikh so de narodo aver uspisarde, me misliv kaj, elhamdulillah, tu kaj bori tu gija ćire narodose, nacijaće, se svako ni boril pe gija. Ma te len e phral kaja bući za cirkuzi, nego si kaja bući ozbiljno, a džive te ara merol khanika se familija naj len dinari te čhone murani phuv. Phralalen, kava si but, but žalosno, ili perolan kaj koma nasvaripe, trubul sa so dinari. O das ni phenda badijava bele pare za crne dane. Hajde te pridruži amen, te na mu dikha fitnadžiluko, te na dikha ljubomora. Bismillah, te molja Allah azze ve dželle te putrol kava drom te ćerol hajri, kaj bi te šejsarasa, te nisisara te formiri kava, inšallah, o EU nevo, pa inšallah ka mučol Allah po rahmeti pe amen imer, tut ka gija, inšallah, ka zoralo ćo imano so maj but, ćer sabri. Samo ka phenav će jekh sabri, but. Inšallah, inšallah. Sabri si glavno potezi amaro, ako naj amen sabri ano trupi, ano amaro, čina amen kanče sabri, i vodi ćiro cilj. Se phenda Allah tebareke ve teala, kova kaj kamol insano, kaj protivil pe, Allah kamol le, ma bistar. Kole insano kaj protivin pe lese, te džane kaj Allah kamol le sose nisin, se o šejtano naletullah alejhi nisovol. O 40 berš mučil pe ko insano, vrtil pe kaj te prekinini tari sadaka. Golese zamoliv sa e phralen, inšallah, te baškin pe amenca, amen ka ava aktivno uvek, kaj klate akhara e phralen te aven, kaj te pridružin pe. Znači, ka avolen jekh te počinen o drom ano berš, thaj bon bešen pe se rahati. Naj te avolen maj okava mulo, okava uštilo, subhanallah, nego te čedini amen tute, mandar si tu i podrška, sasvim ke phenen gola, naj problemi, kurfar bućače, sar ka phene tu, me phendem će vi kova, ani gropa, ani gropa, ka te ka. Vala te avo zadovoljno tusa, Ergin, znači, naj ma sumnja pe ćiri podrška, vala te avo zadovoljno tusa. Inšallah, amen ako slaži tut te daj kamera aver katinde, bo šajer, inšallah, sar so vaćerđem pale kova glasanje, ako si bare glasova, znači, amen ka dža dalje, ukoliko na. Inšallah, uzdan si amare Roma svativo, se dičhen kaj vi lenđe buća naj, non stop okote 50, okote kaj vi kaj drom kana dene love ni sadaka, ni džal po than kaj trobul pe, o narodo ni len lajgo, dova si o maj baro problemi, ačhon o narodo mazumi, agja ka avolen videora, ka avolen dokaza, te inšallah ka džal berećeto se kaja bući. Inšallah. Selami sa phalenđe, ako koni cvati sadama džungale roda halali, inšallah. Vala, selam alejkum. Alejkum selam. Esselamu alejkum, habibi, ka šune, inšallah. Alejkum selam. Akana tu trubul te ikle, Ergin. Okej. Vala te neka sotmen, baraven kava broj, inšallah, jer dikhav broj tu džal tu perol. Ni džanav so si odbisarol o Enver Begeši kava, a dogovorisajlam te kame, ni džanav. Vallahi, ni džanav so si o problem. Kala lajkora ke keni ken korkorica, nije bitno, hajde, inšallah. Bičhalen manđe kamera, phralalen, jer ni dikhav, ni ken manđe kamere kate kaj bičhalen manđe, subhanallah, ni džanav so problemi. Dobro, inšallah mi kamera ko Enver Begeši. Ama, hajde, inšallah, dikhav si. Ja si le problemi, ja ni džanav so problemi. Ja si le problemi, ja ni džanav so problemi. Ili si le problemi, ili si le problemi. Okej, znači, Enver Begeši amenca ni avol, ola te dole sa o hajri, inšallah, bismillah, ka bičhalaj kamera ke amaro hodža ko Emra Aziri. Emre Aziri, irisari o telefon egja, hem Slušalice. Ja, morate da se slušalice, hodža. Samo što ja, hodža, te čhol pe slušalice. Ajde amen palem ka probisara ko phral ko. Akana najslabo kate ke o phral o Enver Begeši. Dobro, ka Nehrut Abazi. Znači, irisaren o telefoni gja. Andrijano Dželadi nakharol ma ano Messenger. Selam alejkum, Andrijan. Andrijano, dali šuna amen? Dali šuna amen? Selam alejkum. Alejkum selam. Ano Messenger. Me sem ano live, va phrala. Pa andaro me, akana khavdam ma kate ke ano kompjuteri em savora šunen tano live. Sega mi sa te dikhuti, izvini me, harisum ki gužva, ama samo te pučav tut šuke. Ka završim to live, zovin mange 2 minuti. Ov sasto, ov sasto, naj problem. Ajde. Ajde. Dobro. Znači, pogrešno kharda amaro phral. Au, subhanallah. Enver, šun phrala. O telefoni, diče, ke čere gja. Tu i telefoni trubul te irisare le gja. Te diče, ta pal šaj de ani kamera. Na gja, nego gja mora te irisare o telefoni. Nehrut Abazi isto gja. Sako ka den manca, znači gja irisaren o telefoni, na gja, na primer, ka vaćera amen na gja, nego gja mora te irisaren o telefoni. Ajde, kaj te si, kaj te na, te čhava ka ola, inšallah. E, phral, save naj manca, ama našti te škusen komentara, čeren manđe halali, ola te del tumen carstvo hajri, a te primov tumen našti, primov sarav tumen, kova si gova problemi. Dobro. Me katine više našti bičhavav, so si kava gja, so si kav cirkus kav telefonesa gja. Hajr, inšallah, ka probisarav kate gja te rakhav. Ka phralen. Ka rodava, znači, gja kate ke kana putardem, ni dikhav kanti ko so škurisalo, samo ka rodav, ako o Murtez, Sinani Murtez, mora te kete de palem isto naj tut kamera. Rodavi, dobro, akana kaja organizacija, amenca. Znači, irisaren o telefoni gja. Okej, palem vaćera, znači, gja irisaren o telefoni. Sar kana dičhen film, sar kana dičhen na YouTube. A šunav ma lačhe, Ahmet? Va, me šunav tut, tu man šunav? Ja, šunav tut, phral, šunav. Dobro. Selamun alejkum. so sem ma tu vaćarav, znači, pratisardan ma kataro početak, ćerde ma dživecera lafi tusa, a ola te na gaso tu so uladan katar ćiro vreme, katar savi organizacija, katar sa kava so vaćarav. Sa si šukar, o phral, amen sam tari Znači, sa amare phralenge prvo selamun alejkum, sa. Ako šaj pohari, maj zurale te vaćare, mo phral. Te davi ka, okej, naj. Znači, mangav te vaćarav tumenge, phralalen, amen sam, znači, taro ka zamolisarav sa amare phralen so si kate, znači, amaro phral o Imer Kajtazi so ćerol, znači, lačhi ideja si le, te kida amen sa ko jekh than sar so vaćarda, akana kaja preska, me te kava akana ko phral te phenol isto bule 200 evra ka, 500 evra hardži te ovel pe lese, non stop ti o narodo kerdiljam lenge banalno. But više, daran te keram iskreno lafi, daran te bičhake kola phrala šunen kerdilo. A o phral so kerda kaja ideja Imeri, savoren te len kupa. Sa amare phralen, inšallah, i dikha, sar so si kale phrale kava plani, inšallah. Ej, kova mangljum samo te phenav sa na kratko, i kile, sar amare phrale mere, em kerdon phralalen, savore, znači, savore jekh jekhe. Vallahi vaćarav tumenge phralalen. Baba. Ne ćere mange phrala, šaj, šaj bandara. Čo internet naj. Mange te phenav e phralenge, znači, te kerdija složna savore, amaro phral so si le ka ideja, znači, kava plani so ćerda le, znači, mislisarda prvo amare narodose. Dali sar so vaćerda Makedonija, Albanija, Kosovo, dali Srbija, kare, znači, obraz mislisarda ni dikha phralalen, amari organizacija, dali okola organizacija, koj pela amen sam sa phrala, ama isto tano pati kerdija. Znači, phral, sam isto pala te, znači, tu sar so mislisare, lačhi ideja si but. Tu sar ideja. Ahmete, ola te na gledaro tut, ov sasto mo phral, vicara ola tano zadovoljno tusa, amen inšallah, odnosno deka avena glasova, inšallah. Inšallah. Selamun alejkum, Alejkum selam, ov sasto. Kamera. Naser Pevač zapravo, Naser Pevač, ašćarav tu, bičhal ma dži kamera, ahi. Dali si kate ko o Naser Pevač? Naser Pevač, nek šunisalo manđe. Te bičhalav si kamera. Dali šunen ma akana ili palem blokirisalo? Kako sinan, valjani te irisare o telefoni agjaar. Agjaar valjani te irisare o telefoni. Na, znači, na agjaar, nego agjaar valjani te irisare. Okej? Kaj bi te šaj. Znači, mora te irisare o telefoni. Našti dobisare, diče. Sinan, irin o telefoni agjaar, sose na jasno, subhanallah, samo te irisare o telefoni, aman. Naser, naj tut kamera, ej. Vallahi naj tut kamera, kate nimo tu kaj si tu kamera. Znači, mora te irisaren agjaar o telefoni, phralalen. Alejkum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. A šunen, ahi? Va, so ćere, sar san? A, znači, elhamdulillah, ka pale interesara, nervisara, ma hajr, inšallah. Gazme, na šungjan mo izlaganje, ukratko so vaćardem, cara frustrirano, cara gja, ko broj biču pelo paš, o narodo naj fitna, naj te akuša amen, akana te li te akuša amen, te akuša tu savora ka aven. Inšallah, amaro narodo si gja. Znači, bao sar ka izlaganje, inšallah. Bismillah, elhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. So si pojedinačno kaj šunen, hem vi okola so ka šunen repriza kava video. Me maj anglal mora vaćarav, manđe barol milo, manđe barol milo kaj šuna kala lača, kala si but bare, hem si hajri si ano baro, hem ako puča amen so bi trebul te ćera amen, hem te pokrenisara kaja bući, amari podrška, o dujto, amaro trud, hem o trito, amaro pomoć. Dakle, ke sa kava so vaćardem akana, možda samo ko 1 evro amaro, so ićaralja ani džepa, može ili kaj čha gote ani kolica kana ikala ano Aldi, neli, manga vaćara 1 evro čhon, možda ko evro si amenđe cikne ki jakha, ali ko džemato hem ko Allahi si baro. Nali, kava evro šaj ćerol sebepi te dobisara o dženeti, inšallah, Allaheso tebareke ve teala. Dakle, akharav tumen te odazivin tumen ko kava baro projekti. Kava projekti si hem čače but važno, pale vaćara, ponoviv, se si man ćefi te ponoviv, važno si krete Romenđe kaj si ani čitavo Jugoslavija ili Balkan ka vaćara. O Imeri ni mangav te ponoviv lese lafora, zaisto, vaćarda lačhe, kaj možda kova tumaro 1 evro, kaj ka den le ano čhon ili sar ka ćeren, sa, međutim, o Imeri ka vaćarol sa kava, ali vaćarav jek predlog da, tumaro evro, primer, možda kaj ka den le ano čhon, ka ćerol baro hajri, možda ka zaposlin pe phrala, možda kova kaj si le kaj zanato, ama naj le mogućnost, na primer, te putrol pese ka radionica, manga te vaćara sar stolari ili bilo so, avtoperolnica ili nešto. Ama tumen sen kova kaj tumaro evro savo kaj vaćardem anglal, khanđi naj tumenđe, lese si but bari bući. Nali? Go evro ka perol, hem vov ka putrol gja koja piri radionica, hem ka anol pese mandro čhere, to jest ka zaradil piro mandro. Dakle, hem vi kal tumaro šoro ili tumaro bilo svakodnevno ano live dičhen razno situacije, subhanallah, hem dukhal tumaro ilo, sose sen muslimaja, sen vjernikora. E golese podržin o projekti, me sem isto mundre familijasa podržim le, hem kaj vaćardo Imeri, našti duj džene trin, kret mora te ava složna, inšallah. Ako ke 2000 džene, 500 džene ni slažin pe, 1500 slažin pe, amen šaj dža vi 1500 dženenca. Naj nisavo problemi. Pa čak vi te trubuja, ako ni lem dozvola katro Imeri, ako si 2000 džene, 1000 slažin pe, 1000 na, amen 1000-ncar da ka dža. Ka probi. So Allahi Azze ve Dželle, pošto sa muslimaja, vaćerela ano Kur'ani, onaj ko želi da čini dobra djela, i mi ćemo njemu omogućavati. Hem okova savo manđol, poželil te ćerol lačhe buća, amen ka omogućisara lese. Dakle, među okava ajeti, Allah Azze ve Dželle vaćerela amenđe, za te svatisara totalno Allahesko kelamullah, Allahesko govor, onda mora, znači, onaj koj želi, vaćerela Allah, okova savo manđol. E pa hajde, inšallah, me mangav. Dali tu manđe o tu mo phral kaj šune ma? Ili dali tumen manđen? Pa ćerdon vi tumen, kaj si o dujto, trito, ćerdon vi o štarto. Kaj si o štarto, ćerdon o pandžto, hem akagja, inšallah, naj than e ljubomoraće, naj te avol than e mržnjaće, naj te avol than e problemese. Allah ka nagradil tumen, hem me misliv kaj kala lafa ka aven korisno, hem ka astaren than ke tumare, hem ke amare kalbija. Ov sasto, Gazmeno, Allah te nagradisal tu, Allah te ovel zadovoljno tusa, inšallah ka čhani veza, ka šuna amen, inšallah. Ov sasto. Ov sasto i tu. Selam alejkum. Alejkum selam, tu ikli kotar mate, inšallah. U redu. Amen kamera ka bičhala, ama nažalost, ko hodža našti te bičhala, subhanallah. Fazli Ergin, tu, šume Fazli Ergin. O kako Sinan Murtezi, neškurisarela amenđe. Ako šaj te šukarisav o Sinan Murtezi. Džanen so, kola phral save, šunen, šunen so ka vaćerav tumenđe. Me ka džav, znači, kaj te avol glasanje. Pomoću glasanje, mothav tumenđe pravo. Me inšallah ka formirisarav i unija, ka rodav e prave manušen. A kola save den obećanje te aven, te našen, ni aven. Valaj, ni trubun. Ni trubun te aven, pašo Allah, ma daran. Ma daran. Kate erato bičisarde manđe but organizacije te aven manca. Sa našle. Sa si pod pritiskom jekhe kaverese. Ma daran, tumare fitne čhuden više. Se mosil si te ikalen vi e fitne, te aven andre, te aven sa zajedno, ne maškar tumende te čoren, te čiraven, te ćeren problemora. Ni manđen te aven andre, manđen te aven posebno. Te na aven nekontrolisano. Te na aven kontrolime, manđen te aven pe tumende. Znaš be, estagfirullah. Amen ka dža anglal samo radi o Allah azze ve dželle. Te radi amare phrala, gola save si, save zaslužisarde kaj te aven po pravo than. E manuša ćeren lačhe buća samo duj bućenđe. Znači, ili zbog te pomošaren po Allah valaesko, ili te dobisen čino, te dobisen autoritet. Kurnes te uspisaren. Kako Sinan, kava si o telefoni, iri o telefoni gja. Ajde kana odma iri o telefoni gja. Hem bičhalav či kamera, ajde. Bičhalde mi kamera, man tući imeri. A, ja, okej. A, ćeralali, ćeralali, Genci. Manđe niklo kate ki kamera kaj den, ni džanav. O Naseri phenol nane le kamera, ano telefoni, a rodol ano Messenger te bičhalav lese, sar ka bičhalav me kate. O, üç, nala. Sa glupo. Selamu alejkum, Genci. Alejkum selam, rahmetullahi teala ve berekatuhu. Kako sinan? Kako sinan? Tu san ko redu palo phralo Genci. Irisari kamera, znači, kava so telefoni, tu irani kamera agjaar. Agjaar dikh ma, hem ka bičhalav či kamera šaj te primasarav tu. Jer inače agjaar, sar amen i ćera o telefoni, nae šansa te priminav tu. Na so na mangava, nego na džala i kamera. Genci, tu dikhan, pratisardan od početka, hem smatrisarav so avilan dži ki jekh zaključak, a tine dži ki nezavidin diman čo šoro. So mislisari tu katar sa kava so vaćarde, si tut minuti, duj, maksimum 3 minuta, bujrum, ma te dosadisare e phralense, me već diljardem e phralen tu vaćara. Džezakallah hajr, Allah te del tut lačhipe, vi ani dunja, vi ani ahiret, ja Rabbil alemin. Tu će familija, ked so si tu, ja Rabbil alemin. Amin, amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Phralalen, i zahvala pripadini Allahese azze ve dželle, molili Allahe azze ve dželle, ako si hajri amenđe, o Allah te putrol o droma, ja Rabbil alemin. Molili e Allahe azze ve dželle, ako naj amenđe hajri kaja bući, o Allah te duravol amen da mo phralime, kaj te avol o Allah, inšallah, zadovoljno amenca. Phralalen, me sem jekh phral tumaro, but phrala pindžanen ma, mo lav si Genci, ano Facebook si Abu Muhammed Islam. Me sem jekh phral tumaro katar jekh organizacija, kaj amari organizacija ka do bismillah, pomošale jetime tele fukareja. Duj. O trito, phralalen, me bičharava selami, inšallah, sa kole phralenđe kaj si o bare organizacije, kaj len ol bare love, ni vaćara akana 100, 10.000, 20.000 evro, ama o milijarde kaj len po than amaro, ta e čorengo, kaj ni pomožin len, Allah te uputil len, ja Rabbil alemin, se i karika, ako ćere bući trubul te beše te tatarela, a na te beše će po strane, aven tuće love, amare Roma adžive trpin, bokhaće, hamase, pimase, bolnice, doktora i tako dalje. Jekh. O dujto, subhanallah, nikala but vreme, inšallah, mo phrali, me odavala li tutar. O trito bući, inšallah, phralalen, si, kaj gijate kaj i mere mo phrala, šunće phare, da amen go dži ko pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kana nisisarde te ćeren i borba prema mušrikore, von sesa muslimaja 300, a o čafira mušrikore sesa 1000. Ali o Allah azze ve dželle dikhlja lengo iskrenost, taj džele vaj ta muslimaja te dobisarde. Elhamdulillah. No, Allah te nagrasal tut, so le primer, tu le primer katar ashabora, Allah te nagrasal tut, amen mora te len da primer, nego motho tu manđe, kaj nalazil pe či organizacija, savi država. Amari organizacija nalazil pe ani Suedija, me sem sa jekh amiri ani amari organizacija, ani Švedska, ama e phral si, kaj si amenca ani amari organizacija, Njemačka, Italija, Belgija si amen, ani Kosova si amen i tako dalje. Ama elhamdulillah, Allah mukla rahmeti, ta pala dine ma jekh respekti, me sem sa jekh amiri. Mašallah, Allah te nagradisol tut, taka me bičhalav selami ke sa ke čiro stafi, ke čiro tim. So bi mislisajle se, dali bi šaj avela sa moguće kala organizacije ke kja, me na gja ke kja. Sigurno manuša sa tut me, e kja ano live ke čer pomošara e narodo kaj la katar akala phral, da ke akala phral. Dali bi avela sa moguće, dali bi avela sa muncija, te ava jekh, dali jekh rov, sar savo te iklol ano live te lol kaj te pherol o budžeti. A gova budžeti ka vodisarol aver kone, as tu, as me aver, nego ka vodisarol e manuša save džanen. Hem najsi te iklen gotar love, prpani te tuđo popis me, okova pandž džene te den po popis, te iklen gotar love te bičhalon pe, na primer, kaj te rupe. So mislisajle, dali bi šaj avela sa khanči katar kaja unija, gja kaj vaćardam, 15 džene katari bivša Jugoslavija, 15 džene katari Evropa, 30 džene te formirisara i unija. So mislisajle tu kava, ukratko te davi kamera aver katinde. Bujrum. Inšallah, inšallah, mo phral. Amen, tut te da amen dživdi, o islam nisi sa da i cara manušenca, ama elhamdulillah, džive sam 2 milijarda te baš muslimaja. Vetem trubul te ava iskrenost, te ćera bući fi sebilillah, znači te dara kato Allahi, se o Allahi kate grupa i cikni ćerol i bari, kate bari grupa ćerol la cikni. Znači sa dži ko iskrenost. Ako san iskrenost, ma evlad e Allahesa, vallahi, Allah ka mučol rahmet, inšallah teala, pe sa amare phrala, amare Roma, ta isto vi pe amare cenene pea, inšallah ka mukol Allah rahmeti, ta ka dža vajta i dalje. A amen tusa sam, mo phral Imeri, vallahi, amen ni muka tut, rat džive, amen sam kala phral kaj ćera bući, e Allahese o sebepi, subhanehu ve teala, ta amen oboži tut, ta amen sam pala tute, mo phral, me si ma umidi kaj ka avol lačhe, inšallah. Sose, ako lol pe jekh bući ano lavle Allaheso, vallahi, vallahi ka putrol o droma. Ako lol pe bući, euzu billah, ano drom e naleteso, svakako mogućnost, vallahi ka phanol o droma. A tu ma ćer do marako, kaj peli i grupa, mo phral, se kote kaj si cikni grupa, kote si o hajri. A kote kaj si o bare grupe, si o fitne, kote na lajk da ćive, amen sam tusa, Imeri, amen podrži tut, tusa na mo phral, amen sam tusa dan i noć. Ov sasto. Ola te nga soto genci selami ke tumaro džemato, ke tumare phralo, kone ka nalazin tumen, hem ke tumare organizacija, baro selami manda, inšallah ka čhano kontakt ka šunamen. Inšallah teala. Alejkum selam, rahmetullahi teala ve berekatuhu, sa maj phalenđe. Allah te dol tumen dženeti, Firdaus, ja Rabbil alemin. Amin. Okej, ka sam phralo genci kate organizacija ni Švedska. O kako Sinani, dali san kate? Kako Sinan, škurisar amenđe? Hajr, inšallah, sa durile. Ej, džane so, ma ćeren fitna maškar tumende, tumen organizacija, kan te ćeren grupe, so đara me komplikacije, so manđol, so ćerol. Jer u početku pe neke taven, neka na našen. Ma daran, ne mora, šaj bi tumaro, me samo rodem tumendar te reklamirisaren kava live. Ni rodem tumendar kaj te aven manca. Ko nikakana naj manca. Hala as unija, as khanči, me rodav glasanje. Trubul te avol glasanje mangal. Tek ta palka di ka formirisara i unija dali na. Dali ka ava me glavno ili tumen ili kova e kova. Dali si kate o Sinan Murtezi, aktualno? Kate si o Sinan Murtezi, akana ka bičhalav lesi kamera. Ajde. Bismillah, inšallah ka uspisarol. Džani, Džani, ovo je dobar čovjek, brate. Ako meni kaže da sam ja dobar čovjek, ne znam, vidjet ćemo. Trudim se da budem dobar čovjek. Allah te nagradi. Sinan Murtezi, valjani te isari o telefone gja. Okej, halama o kako, Sinani. Okej. Kako Sinan prihvatine? Hajde, inšallah. Okej. Kako Sinan ćera, ali ni svati sar izgleda, ni džanav so je problem. Samir, akana dikhav kaj manđe kamera. Ajde, Samir. Dobro. Znači, Pogrešno kharda amaro phral. O, subhanallah. Ajde, Samir, sunda bičhademo i kamera. Tu činđa. Super. Okej. Dikhan o izlaganje mothadem, ano izlaganje, ano prvo čeripe pača, kaj sema sa jasno. Ako na dikhan ček jasno, šaj te pušema. Minuti dži ke 3 minutra, bujrum, inšallah, čiro vreme ma te hasarav tutar, bujrum, pala vala. Znači, me nika bišav.